HP-nya kok. Mangda ring penabuh, mangda omah di bos. Santuk ring dalem gedung. Omah nuwun ring penabuh, sampun doh iki. Ratu, Ratu Medang Wulan Déwa, nak dia, nak dia saja, Déwa mari kepada. Om Sembah. Luwih pranagata ulun, umegi kaya mangkin. Nacana ngelem apa? Oripun nepi siring. Kecipeng. Iya, iya, tiki ana dong ngiring. Ana dong ngiring, iya, iya, tiki pati. Tiki yang ngiring, tiki yang ngiring. Awuh, awuh. Nah, mangkin Palungguh Betara lumaku. Mugi, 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 mugi sida, sida. Dumugi sida mawargi ka jati mula, jagat titiang di Medang Kemulan. Mangkin ulun mamuit maikanang kahyangan. Titiang lungsur mapamit, titiang lungsur mapamit, Ratu. Durus-durus mamargi. Pamit titiang, Ratu. Ini somang kapal ini. Abi, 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 Mawali, mawali, Ratu Déwa Agung, sesuunan titiang, Palungguh Cokor I Déwa. Please, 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 please. Tis, jangan video, Tis. Raris ring penabuh omah jebos mangda tedun Ida Betara. Kita maring pacing. Dan dauhang mangda gingsir di bawah. Anu aku pilih putih. Maring Gastina kita lugu. Berarti Apa yang daksina Purwa nih? Mapan sampun ana maring tengan pugastaran. Enak. Enak. Enak, kawisésan kita berangkat. Lamun kada. Lamun kada sida ngarukakan maring tangan catat. Ratu. Kata yang berapa? Wah! Apa ngomong itu? Inggih, raris memargi suwun titiang pangabih. Wantian Betara Hyang Narada saking akasa, maka sakti paranira. Sang Hyang Aji Ringring. Amuken kesaktian Panca Durga. Sigra.